เผยรายชื่อนักฟุตบอลไอคอนแบบฟูลทีมที่จะมาดวลวงสวิงในกอล์ฟรายการพิเศษระดับโลก Reignwood Icons of Football ณ Reignwood Golf Club โครงการ Reignwood Park 1-2 มีนาคม 2568 นี้ลีเวสต์วูดกัปตันทีมอังกฤษพร้อมนำทีมอย่างพอล สโคลร็อบบี้ ฟาวเลอร์และจอห์น เทอรี่ปะทะทีมเวอร์นำทัพโดยเซอร์จิโอ กาเซียพร้อมทีมอย่างหลุยส์ ฟิโก้ จานฟรโก โซลา คาร์ลอส เตเบซและดาวดังอีกมากมายร่วมลุ้นเหล่านักฟุตบอลไอคอนท้าทายช็อตประวัติศาสตร์หลุม12 เอกลักษณ์ของสนามโรบินวูดกอล์ฟคลับมูลค่า$10 ล้านสหรัฐรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางไอคอนซีรีส์ YouTube การแข่งขันกอล์ฟรายการพิเศษระดับโลก Reignwood Icons of Football ณ 1-2 มีนาคมนี้ณสนามโรบินวูดกอล์ฟคลับ Unbelievable, just amazing. We got to see it a little bit today, and to see the facilities that they have here. It's amazing, and I'm just super happy for a lot of these kids that are going to be able to enjoy them. It's a treat, and they should really take care of them and enjoy them. โอเคเมื่อกี้ก็เป็นคำถามจากทาง KIS นะคะก็ว่าเห็นยังไงกับที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง facility ก็บอกว่า facility นี้ดีมากเลยนะคะน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ให้เด็กๆได้สามารถที่จะใช้ชีวิตแล้วก็เรียนหนังสือที่นี่ได้อย่างสนุกค่ะ The size of the ball. To start with, of course. อย่างแรกที่ไม่เหมือนกันนะคะก็คือขนาดของลูกบอลนั่นเองนะคะที่เราจะใช้เล่น I think playing football is very instinctive. You do things very, very quickly. If the ball comes to you, you have to decide what you're going to do in an instant like that. Whereas golf, it's a lot of time to think about it. A lot of thoughts can go on in your head about what shot you're going to play when you're looking to set the shot, and then even more so when you're standing over the ball. And by the time you go from here to here, there's a lot goes on. So you can think you're going to hit a good shot, and then by the time you're up here and you're coming back down, you're thinking, oh no, perhaps I'm not going to hit a good shot. So that's probably the main difference, I think. Too much time to think. อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันนะคะก็คือการเล่นฟุตบอลเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณนะคะเรามีเวลาไม่นานในการที่ตัดสินใจบอลมาถึงเท้าก็ต้องแตะเลยนะคะแต่ว่ากอล์ฟเนี่ยมีเวลาให้คิดนานคิดเยอะได้แล้วระหว่างเหวี่ยงวงสวิงเนี่ยตั้งแต่เริ่มเหวี่ยงจนเหวี่ยงจบเนี่ยอะไรหลายๆอย่างก็เกิดขึ้นในหัวเราได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ความต่างของบอลกับกอล์ฟก็ประมาณนี้ค่ะ No, I think also to add what I was saying is correct. In football, sometimes it doesn't matter if you do always the right thing. The important thing is you have to be quick and you have to be decisive. You do it. Sometimes you follow your instinct. You do something that is not a perfect choice, but you do it well and is effective. With golf, you have time to think, and also, as I was saying, the size of the ball is very small, and you have to hit with a surface very small, and so therefore you have to be very precise. Something that we are not sometimes. แล้วก็ขอเสริมอีกอย่างนึงก็คือว่าอย่างที่คุณช่วยทำได้บอกว่าคือบอลเนี่ยไม่ได้ต้องคิดเยอะนะคะเราแค่ต้องทำตามสัญชาตญาณของเรานะคะแต่ว่ากอล์ฟเนี่ยมันต้องคือขนาดของลูกบอลมันก็ต่างกันหน้าไม้ที่ใช้ตีมันก็ต่างกันเพราะฉะนั้นก็คือต้องใช้เวลาในการคิดเยอะมากกว่าค่ะต้องแม่นในการตีด้วยค่ะ Yeah, I think the pressure comes when you're not sure of what you're doing. Yeah, you know, when you practice playing football as a kid for years and years and years, kicking the ball against the wall and coming back, you learn how to react to the ball, you learn how to kick the ball, how to make it do what it wants to do. I go back to a long time ago when I first started playing golf. It was with Colin Montgomery, a long time ago, my first pro-am. And he hit the ball off the first tee, and all the people were lined up down like a corridor. And it was a beautiful shot, and I didn't know where I was going to hit my shot because I wasn't very skilled in my golfing. And everybody stood in the same positions, and I'm thinking to myself, I don't even know where this is going. So can you people just stand back a little bit? And they just stayed there, and I just hoped and prayed that I hit it. And that's pressure in itself, that making sure that it doesn't hit one of these 2,000 supporters or something, you know. So there's a lot of pressure on it.
ก็จริงๆแล้วการตีกอล์ฟเนี่ยก็เป็นความกดดันแบบหนึ่งนะคะเพราะว่าสำหรับตัวเขาเองเนี่ยการเตะฟุตบอลมันเป็นสิ่งที่เขาฝึกมาตั้งแต่เด็กๆนะคะเขาสามารถจะควบคุมการเตะหรือว่าทิศทางของบอลเนี่ยได้ตามใจต้องการเลยแต่ว่ากับกอล์ฟเองเนี่ยตัวเขาเองก็ไม่ได้ฝึกมาตั้งแต่เด็กเหมือนกับฟุตบอลนะคะเพราะฉะนั้นตอนที่เริ่มตีใหม่ๆเนี่ยก็ต้องภาวนาว่าขอให้คนดูเนี่ยช่วยถอยออกไปนิดนึงกลัวว่าจะตีแล้วจะไปโดนศีรษะใครเข้านะคะแล้วก็อาจจะคือเหวี่ยงไม้ไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าบอลจะตกตรงไหนเหมือนกันค่ะ Maybe they can explain what is pressure from golf point of view. From football point of view, is something that we learn doing it from when we're kids. So it's only a mind thing that you can control. Maybe in golf is something different. I would like to ask. เดี๋ยวอยากจะถามให้ทางนักเล่นกอล์ฟช่วยอธิบายนะคะเพราะว่าอาจจะมองจากบทบาทว่าเป็นนักฟุตบอลรู้สึกความกดดันแบบนี้แต่จะให้นักกอล์ฟช่วยอธิบายค่ะ please I think pressure is when you take somebody out of their comfort zone. So for us as golfers, we've had years of practice at playing golf. If you threw a football, well, it might be different for Sergio because he's very good and talented, but if you threw a football down at my feet and asked me to do keepy uppies, then I would feel under pressure because I haven't practiced it, whereas I have practiced hitting a golf ball down a fairway, like Teddy was saying with Colin. So the pressure dissipates or gets less the more preparation you do behind the scenes, standing on the range, hitting balls at target, drilling the routine in. The big difference between football, like Teddy said, and golf is that football is very instinctive. The ball comes to you, you pass it off, or you run with it. Whereas golf, the ball's stationary. You've got a lot of time to stand there and think over it, but you've also got time to stand. Once you've hit it, you've got time to think about it before you get to your next shot. You've got visually, it's not like a football pitch where the football pitch is always the same with a goal at each end as well. Visually, you look down different holes all the time. There's different hazards, there's water, there's trees, there's out of bounds, bunkers. So, you have to be able to adapt very quickly on the golf course. That's what I would add. Yeah, I think for me, obviously I love football and I've played it my whole life as a kid, but anytime you're doing a sport that is not your sport, you feel a little uncomfortable, and it happens to me too when I go and play tennis with in front of a crowd. Even though I know what I'm doing, still you feel a little uncomfortable, and that makes you feel that kind of pressure. But I think for me the closest thing that you will see in comparison football to golf would be kicking a penalty. That's probably the closest feel because the ball is standing there, you're looking at the keeper, you're kind of thinking where you want to hit it and stuff like that. That's when you have a little more time to think in football. But other than that, like they said, it's more reacting and kind of seeing where your teammates are going and passing it or making a run and stuff like that. So. ค่ะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านนี้นะคะบอกว่าจริงๆเนื่องจากว่าผมเป็นนักกอล์ฟนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าจะให้ไปเล่นฟุตบอลเองเนี่ยมันก็ออกไปจากสิ่งที่เราคุ้นเคยมันก็ไม่คุ้นแต่ว่าถ้ากอล์ฟเนี่ยก็เล่นมาตลอดมันก็ไม่เครียดนะคะเพราะว่าทำบ่อยแล้วก็ในขณะเดียวกันบอลเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็นอะไรที่สัญชาตญาณส่งมาปุ๊บเราก็หาทางเตะแต่ว่าลูกกอล์ฟเนี่ยมันต้องมีมันวางอยู่ตรงนั้นใช้เวลาลงนานๆกว่าจะไปถึงจุดถัดไปที่เราจะต้องไปทีออฟอีกรอบหนึ่งนะคะมันไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็แต่ละหลุมเนี่ยมันก็หน้าตาไม่เหมือนกันไม่เหมือนสนามบอลมันอยู่ตรงไหนมันก็เหมือนกันแต่ว่ากอล์ฟแต่ละหลุมเนี่ยค่ะไปหลุมข้างหน้ามันจะมีทรายมีน้ำก็ต้องค่อยๆคิดนะคะดังนั้นก็จะต้องปรับตัวให้ทันนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะก็บอกว่าจริงๆก็ผมก็ชอบเล่นบอลเล่นมาตลอดตั้งแต่เด็กคราวนี้พอไม่ได้เล่นกีฬาที่เป็นของตัวเองเช่นแบบอยากไปเล่นเทนนิสพอไปเล่นแล้วผมก็เจอเป็นในทีมมันไม่ใช่กีฬาที่เขาคุ้นนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าอึดอัดเวลาที่คนจ้องดูนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจะเทียบก็คือเหมือนที่ถ่ายหลายท่านพูดมาถ้าเล่นกอล์ฟก็เหมือนกับการเตะลูกโทษนะคะก็คือมันมีเวลาที่จะพิจารณาว่าจะเตะไปตรงไหนดีมองหน้าคือคนประตูดูแล้วก็มีเวลาคิดก่อนที่จะเตะอันนั้นก็เป็นตัวเปรียบเทียบทั้งสองอย่างค่ะคุณค่ะ Are you going to start with that one? Well, they won last night, didn't they? So it's all rosy again in Manchester.
I'm joking. There's been a lot of problems over the last 8-10 years. So they're in a bad place at the moment, but it's not something that can be. It's not a major problem. I like the new manager that's come in. He speaks very well, and I'm sure he will get it right. But I just think he needs that time and maybe a couple of his own players that understand the way he plays to come in and join him and help him. But I think the Manchester United fans have to be patient, and I think he said that as well. That it's a big project, but it can be turned around, and I think he will turn it around. ค่ะกระโดดแปลสรุปให้นะคะก็คือจริงๆแล้วแมนยูเมื่อคืนก็เพิ่งชนะมาแต่ว่าก็เหมือนกับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเมื่อสัก8-10 ปีที่ผ่านมาสถานการณ์ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับแมนยูนะคะคือมีปัญหาก็จริงแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรแล้วก็ผู้บริหารชุดใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเขาก็ได้มีการแสดงวิสัยทัศน์ที่น่าชื่นชมนะคะแต่ว่าในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลาต้องให้อาศัยผู้เล่นได้ปรับตัวก็ทำความเข้าใจกับวิธีการเล่นแบบใหม่ด้วยต้องช่วยกันนะคะแล้วก็แฟนแมนยูเองเนี่ยอย่างที่ทางผู้บริหารที่บอกไปเนี่ยเขาก็บอกว่าขอให้ใจเย็นนะคะคือมันไม่ใช่งานง่ายมันต้องใช้เวลาแต่ว่าเขาน่าจะสามารถทำให้ทีมพลิกฟื้นขึ้นมาได้ค่ะ